Everybody, welcome back to my YouTube channel di Mayrana Keisha Alfada. So di video kali ini Mayra mau bikin squishy collection dari tahun 2017 sampai 2020 ini. Nah, jadi sebelum Mayra mulai video ini, kalian udah tekan tombol like, comment, share, and subscribe belum? Nah, kalau kalian harus wajib tekan tombol itu dulu. Nanti Mayra nggak mau bikin video lagi nih. Ayo guys. Nah, cara subscribe itu mudah banget dan subscribe itu gratis guys. Caranya di tombol sebelah kanan ini ada tulisan subscribe yang warna merah. Kalian tekan tombol subscribe, kalian menjadi warna abu-abu. Motor. Kalian tekan tombol merah tuh yang tulisan subscribe menjadi warna abu-abu. Terus setelah menjadi warna abu-abu kalian tekan loncengnya. Nah, jadi buat apa? Supaya kalau Mayra bikin video nanti ada notif di HP kalian ting, jadi kalian bisa nonton. Dan jangan lupa untuk di like, comment, share juga ya. Oke, langsung aja kita mulai videonya. Let's get started. Jadi yang pertama itu adalah Mayra punya squishy. Jadi yang pertama ini squishy collection ya, bukan squishy tag, bukan squishy. Tara, ini dia squishy-nya. Ini super slow. Maksud Mayra ini slow dan soft. Ini udah crack di bagian sininya. Ini kupingnya. Oke, next yang kedua. Serah. Nih, yang kedua. Ini koleksi yang di tahun 2020. Ini koleksinya Mayra itu dari squishy. Maksudnya gini loh guys. Mayra koleksi squishy semuanya dari tahun 2017 sampai 2020 gitu. Maaf ya kalau backsoundnya ribut karena motor lewat kendaraan yang lainnya gitu. Next, ini squishy homemade yang geji banget. Tapi udahlah ya, kan bukan masuk squishy. Next time next ada panda yang ceweknya. Ini yang ceweknya. Ini mini. Ini medium. Nah, cari yang cowoknya dulu ya guys. Oke guys, ini udah ada yang cowoknya. Ini cowok, ini cewek. Nah, coba kita squish dua-duanya. Dan kalian juga bisa ngitung kok berapa koleksi squishy Mayra dari tahun 2017 sampai 2020 ini. Yang paling Mayra suka tuh yang cewek guys. Ini lumayan lah. Next, ini squishy-nya kalian juga biasa pernah lihat, dia udah kayak rata-rata. Ini dia. Ini tuh pumpkin in the dark yang medium. Kita sambungin dulu guys. Tunggu ya. Check it down, sambung. Oke guys, ini dia udah jadi. Bisa di squeeze. Bisa sih, tapi nggak bisa kalau kita balikin utuh. Kita squeeze dengan satu-satu aja. Nah tuh, next. Maksudnya ini tuh kayak gabung. Ini yang Mayra suka squishnya tuh di bagian ininya. Ini yang kecil yang
Oke, next. Yaitu ada squish yang juga lumayan crack parah nih. Ini cracknya parah banget loh, sampai begini. Halo. Tapi ya udahlah. Guys, sebenarnya tuh ini tuh udah ada pasangannya loh. Pasangannya tuh es krim merah kemarin tuh dulu banget 2017 tahun Januari. Tahu merah kan beli squishy ini. Ini Merah beli 2. Ini squishy pertama merah loh. Merah beli 2, satunya yang ini, satunya yang es krim. Tapi es krim tuh udah merah buang karena udah crack parah juga sih. Tapi yang es krim itu bau guys. Jadi ini nggak bau, ini wangi banget. Malahan masih ada wangi-wanginya gitu. Karena kemarin es krimnya tuh dieksperimenin dulu ya, bukan kemarin. Ini udah crack parah guys, tapi merah masih simpan. Ini bagian belakangnya nih. Tapi ya udahlah ya. Ini Fanta Squish banget loh. Next, Sarah squishy yang paling mahal di Squishy Collection Meira. Ini Meira belinya di Balikpapan dan ini slow soft. Ini favorit pertama Meira. Nah, udah crack sapi. Ya udahlah, ini slow banget lah. Kita tunggu berapa menit. Ini slow banget loh. Nah tuh. Nih. Seslow ini guys, seslow ini. Ya Allah, slow banget. Lebay banget sih lo orang. Lebay, janganlah alay. Slow banget kan guys, jadi slow banget, nggak tahan liatnya gitu loh. Next aja lah ya, belum sempurna guys. Sarah ini juga udah crack. Ada 2 ini. Inilah ini squishy kedua Meira. Bagus loh ternyata ini. Ini license apa ya? Nggak tahu dah. Ini license tapi nggak tahu mereknya apa. License Meira percaya. Ini ada license-nya. Tuh. Nih. Nih. Udah lah ya, pokoknya ini license. Ini juga, ini ada kupingnya sama topinya tapi udah putus. Ini slow and Fanta Squish banget. Wah, nggak tahu kenapa. Ini license ya, Meira jujur kok ini license. Maaf guys, adik Meira. Next. Oke, ini dia. Ini tuh yang itulah, Wishy Squishy Pets. Ini squishy-nya dari Wishy Squishy Pets. Kesal. Buat ya Allah. Ini udah. Ini kenapa sih? Ini lucu banget dan gemasin ya Allah. Lanjut aja ya guys. Sarah Duyung My Duyung. Ini dia Duyung. Nah tuh, nggak boleh. Ini mukanya gemasin. Ini Fanta Squish. Bagus juga sih. Nice, mom. Next, ini juga
juga udah itu sih guys, udah putus, tapi juga udah putus nih guys. Sebentar ya, masih ingat kan? Banana, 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 banana. Ayo deh. Banana yang udah kayak gini, yang mungkin udah dimakan oleh Mira kali ya. Ini udah dimakan oleh raksasa. Nih, lihat nih guys. Wih. Nah tuh, ini juga. Next guys. Aduh, panas. Next, ini juga udah patah-patah. Yuk, dulu. Lihat nih guys. Oke, ini udah mulai bagus sih. Ini slow and soft and fun to squish. Next, Tara, dance monkey. Nih, kayak bunyi bener. Ya guys. Iya guys, bunyi guys. Ya Allah, motor coba jangan lewat. Tahu nggak sih? Selalu jatuh. Oke guys, tadi Merah udah ambil ininya. Nih. Oh iya guys, mungkin nanti malam Merah nge-vlog lagi nih. Next, cara takoyaki, takoyaki, Doraemon. Ini Merah bukan beli ya, tapi dikasih sama kakak kelas Merah. Makasih ya kakak kelas Merah. Namanya Gina, Kak Gina guys. Semoga Kak Gina nonton ini dan dia lihat kalau Merah udah ngucap ini. Makasih ya Kak Gina. Dan juga ada satu lagi. Dia ngasih banyak guys. Makasih, baik banget. Next. Cara ini license dari Juven gitu ya, JFN. Ini juga sama loh. Ini belinya barengan. Ini gembul banget. Ini ada license-nya kok. Rindu kamu. Tadi ada squishy jatuh guys. Takoyaki. Ini bagusnya. Waduh, mau banget ya Allah. Next, nah ini nih guys yang dikasih kakak kelas Merah. Yang tadi Merah udah bilang Kak Gina, baik banget dah Kak Gina. Makasih ya Kak Gina. Baik banget kakak kelasnya. Yang tanya, emangnya Merah sekolahnya di mana? Di SD Mujahidin Pontianak. Ini fantastis. Next nih. Oh, ini ada yang ini guys. Ini mamanya, ini anaknya. Rindu kamu. Ini bagus. Next.
Tara, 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 Tara. Ini dia guys. Ini common, bukan yang aslinya ya. Ini namanya Billy and Willy. Billy dan apa ya? Lupa. Yang tahu komen. Lupa merah namanya guys. Next. Sudah dicerita semua tentang kita, tapi ternyata seperti yang dulu kau telah berubah padaku. Sakit, sungguh sakit. Tada! Ini dia. Ada 3, ini udah putus. Nih. Putus guys. Nih, kita squeeze satu-satu. Ini Galaxy Unicorn udah patah nih cornnya. Ini kurang Meira suka sih. Ya udah lah ya. Next, ini yang Meira suka nih guys. Udah slow, soft, and photo quiz. Rainbow nih ya guys. Ini Rainbow Garden. Rainbow. Dadah. Next, sekarang ini yang Rainbow juga. Tapi kan kalau itu kan yang ada putih-putihnya, merah-merahnya. Kalau ini badannya seluruhnya. Tara. Oke, next. Ada. Meira dari dulu ini bingung banget ya. Apa sih namanya? Oke, Meira bilang ini apa guys? Bumi galaksi. Dan kadang-kadang Meira bilang bumi juga sih. Bumi galaksi nih. Kan bentuknya kayak bumi. Ada ininya, ada ininya. Bumi galaksi, kalau enggak planet galaksi. Next. Masih banyak. Next ada wortel, tapi yang homemade. Next, kalian mau tahu nggak keadaan rumah Meira sekarang? Siap guys atau enggak nih? Siap atau enggak? Siap nggak atau enggak? Siap nggak atau enggak? Siap nggak atau enggak? 3, 2, 1. Kayak gitu guys, di balik layar orang itu pasti ada kekacauan gitu ya. Ya udah deh, next aja lah. Ban squishy tech. Ban gembul. Ini kurang suka dan agak Next. Ya Allah, kok ada nyemplung tang sini gitu ya. Hati lo. Sera. Kentang mini. Ini namanya kentang mini. Kok jadi pengen makan kentang gitu ya. Ini video yang terfull aib. Next. Cara ini emoji ban mini. Ini emoji ban mini. Yang emoji ketawa gini. Gitu kali ya guys. Ini soft and slow and fantastic. Nih, ini kecil banget. Ya Allah, kok bisa kayak gitu kameramennya? Kameramen. Sakit. Ya udahlah, biar aja lah.
Ini video ter full aib dan buat sampul aib. Betul nggak guys? Selalu jatuh kan? Ini udah kalian lihat kan slow banget kan, soft banget kan, fantasy squish banget kan, ya long. Sarah tiramisu, jamur kalau nggak salah sih. Ini udah putus bawahannya. Next, kenapa Mira cepat-cepat gini guys? Karena tangan Mira capek. Next aja ya. Sarah, ini nggak kelinci nah. Tapi kelincinya kok kayak gini. Next aja lah ya. Dia. Ya. Ini dia. Ini grape squishy. Grape green squishy. Guys, next. Kece banget. Wah, merah. Oh ya guys, kemungkinannya kan tadi Mira udah bilang kemungkinannya malam ini Mira kayaknya itulah guys. Malam ini Mira bikin vlog guys, tapi kayaknya bukan tentang squishy kayaknya guys. Tapi nggak tahu juga. Tapi ini nggak tahu juga sih. Tapi kalian tuh, nah udah Mira bilang makanya kalian subscribe, nanti ada tombol nanti kalian pencet subscribe-nya jadi warna abu-abu. Jangan lupa tekan loncengnya untuk kalau Mira bikin video ada notifikasi. Nah jadi nanti malam kalau Mira nggak jadi bikin video, ya Allah, kalau Mira nggak jadi bikin video, nah itu guys, kalau nggak jadi bikin video berarti nggak ada notif yang muncul. Kalau ada notif yang muncul kalau ada notif yang muncul berarti Mira bikin video nanti malam. Ini dia donuts rainbow unicorn, udah patah. Next, kalian nggak usah lihat lah ya, kan tadi udah lihat, masa lihat lagi. Aduh, haus. Ini ada bread squishy tag. Bread squishy tag. Kenapa sih Mira suka bread squishy tag? Yaudah. Ini couple duaan. Ini rainbow dan ini red. Ini homemade, gak slow and yang gak pantas squish. Tapi ya udahlah ya, Mira bikinnya gak jelas. Next aja lah ya. Dan nanti di akhir video Mira tunjukin gimana keadaan rumah Mira. Next yang ke berapa yang tahu. Ini dia homemade juga. Ini tofu. Udah nampak ininya guys, busa-busanya. Apa nanti kita bikin daur ulangnya guys ya. Oke guys, tadi maaf kalau Mira record sebentar. Ini nggak slow banget, nggak soft banget, nggak fantasy squish banget. Tapi enak di squish. Jadi gimana guys? Next, masih banyak. Sarah, ini dia emoji ball squishy. Ini soalnya yang bola. Wah, mana tadi? Hah? Mana tadi? Aduh.
durasi ya Allah. Next, pizza. Next, masih banyak guys ternyata. Udah lah ya. Tara, ini dia yang ke ya. Ini perbedaannya di apanya lah ya guys. Perbedaannya yaitu di tentang squishy-nya. Yang satu slow, yang satu nggak slow banget. Ini yang nggak slow, keras banget. Karena ayah Meira yang pilihin guys, bukan Meira. Ini yang slow banget. Nggak slow juga sih. Yang slow. Next, mini pumpkin. Guys, bagus nggak guys? Durasi. Bagus nggak guys? Background, latar belakangnya bagus kan? Bagus. Ini dia. Next, yaitu ada strawberry guys. Ini stroberinya yang mini, bukan yang jumbo. Ini. Oke, next yaitu ini. Oh guys, ada penampakan di belakang. Ini ada mini jeruk. Ini ndak slow. Ntar guys. Next, ada ini guys, ada apa namanya? Panda mini panda. Next, kakak makan sama aja. Ada ini, maaf guys. Oke guys, ini taruh dulu. Ini taruhnya gimana? Next, ya Allah, alhamdulillah udah mulai gitu. Sarah. Ini juga aneh tadi. Tera. Bagus nggak sih? Ini squishy homemade yang Meira bikin yang lumayan bagus. Bagi Meira. Tapi nggak slow karena terbuat dari plastik gini ya aja. Tapi ya udahlah ya, biarin aja. Next, ada ini, tahu nggak guys? Ini tuh sebenarnya ada 3 dan ada batangnya. Karena ini udah patah, udah Meira campurin ke slime. Karena itu challenge, tapi nggak Meira post. Dan yang terakhir ada hearts. Cerah. And ya, tinggal 3 guys. Ada ini. Ini juga nggak slow sama sekali nih. Udah ya, nggak slow sama sekali juga sih. Jadi untuk apa gitu ya? Oke, next. Ini udah berbagai macam guys. Ini juga nggak slow. Kok aneh gitu squishy-nya. Juga lumayan nggak slow gitu. Oke, next. Ini dia monkey. Ini nggak bisa di itu guys, karena atau nggak guys, yang nggak slow itu ayah Meira yang beliin karena nggak jauh. Oh guys, ternyata ini ternyata oke, airnya habis, alhamdulillah. Oke guys, thanks for watching. Kalau udah nonton video ini guys, nah kalian selesai ganti Meira. Jadi Meira akan liatin sesuana itu, lihat aja ya. Panas lupa lah. Ih, panas banget tapi Meira. Nih. Dan dari itu
udah ada yang jatuh guys. Nih udah ada yang jatuh. Oke. Thanks for watching, udah nonton video ini. So Mera ingatin lagi, jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Karena subscribe itu gratis guys. Sesuai caranya kalian ketik kan ada bacaan subscribe di sini. Ntar guys, karena subscribe itu gratis. Nah jadi cara subscribe itu mudah guys. Nah di sebelah sini kan juga ada yang sebelah sini. Ini merah di sebelah sini. Ada di sebelah sini tulisan subscribe. Nah kan subscribe itu pertamanya warna merah, dan setelah kalian pencet subscribe, itu kan jadi warna abu-abu. Nah terus jangan lupa tekan loncengnya. Oke guys, bye bye, see you next video. Mwah.